Чи каналдив агат. Ам кхьихь. Шарвилихьтин къагьриманар арадал гъайи Ахцегьрин чилел вишералди вири дуьньядиз машгьур пагьливан рухваярни хьана. И кар къени давам жезва ва чак, районэгьлийрик, еке дамах ва гьевес кутазва. Къе чаз, гьуьрметлу тамашачияр, багьа мугьманар атанва. Азаддиз къуршахар кьунай вири дуьньядин чемпион, Европадин гимишдин призёр, кадетрин арада Европадин къугъунрин чемпион, чи ватанэгьли баркаллу хва Жабраил Гаджиев ва Ахцегь райондин Абдулали Гъаниеван тӀварунихъ галай спортивный школадин тренер Нариман Ахмадов. Чун хваш гелди. Жабраил, чваз суал гуз кӀанзава, чуна чак се жи Ахцегь райондин агьалийрик еке гьевес кутуна, жуь агалкьунралди, чвахъ хьанвай, и спортдин рекьяй хьанвай еке агалкьунралди, чаз жи райондин гьар са ихьтин кьегьал хцихъ жезвай агалкьунар еке дамах я. Чваз абур мад сеферда мубарак хьуй чвахъ хьанвай агалкьунар ва чуна куьрелди жи тамашачийриз чвакай суьгьбетна кӀанзавай. Чун вуж я, чун финай я, чун мус хьана, фин школада кӀелна чуна. Салам алейкум, вири жемятдиз. Зун гьи хуьряй я, Ахтынский район, жи хуьр Ахцегь я, кьве лагьай школада кӀелна, гьи хуьряй зун. Фин йисуз хьайиди вун, дядиз? Зун 2002 лагьай йисуз. Лап жегьил я гьа вун. Спортда са шумуд жуьре рекьер ава ман, гьар жуьре хилар ава. Именно гьи азаддиз къуршахар хъувуна вучиз вуна хкягъна лагьана суал гайитӀа? Зун гъвечӀи вахтунда ба тренер я, ба муаллимвиле кӀвалахиз, ана базихъ галаз гьаниз физ, заз бегенмиш спорт баз амна, баз рикӀ фена зун первый классдилай, гъвечӀи вахтунда, гьатта ирид лагьай классдиз кьадар зун базихъ рикӀ фена, бази тренироватьна. Ахпа зун Фейруз Садыхов, гьа муаллимди ирид лагьай классдилай 10 лагьай классдиз кьадар уже гьа муаллимдин патав хъфена. Ахпа гьа муаллимди тренироватьна, ахпа зун уже за сборная Азербайджан, гьа гьукуматдин патав уже зун контракт ана гьабурухъ галаз уже дальше уже нужно. Азербайжандин сборныйдихъ галаз чун финин себеб вуч хьана? Жи Россиядин сборныйдиз ам зи мумкинвал авачирни? Россияда авазва, просто на къисмет гьахьтин хьана, что гьа гьукуматдин патав зун гузвайвал хьана. Ихьтин. Гьа, вун вакай чемпион хьайи къугъунра вахъ галаз андаз майдандиз экъечӀур маса спортсмен патахъай вуч лугьуз жезва, гьам фихьтин спортсмен я? Захъ галаз пара спортсменар экъечӀна, Иранда, Турция, маса гьукуматра. Вири гьардаз выиграть ийиз кӀанзавай, стараться жезвай чемпион жез. Ну, зазни кӀанзавай чемпион жез, гьазур хьана, за выигратьна. Ну, так вири спортсменар хъсанбур захъ галаз гавучӀурбур. Гьи ви рикӀевай мурад кьилиз акъатун патал вуна ви вилик фихьтин целар эцигнавай, фихьтин препятствиярилай вуна алучӀна кӀанзавай, вуна ви вилик фихьтин мурад эцигнавай? Зи мурад я чемпион хьун гьамиша. Гьам хьун патал вуна ваз са ихьтин къадагъаяр авунвай крарни хьана ман заз чиз. Авуна, вот, тренироваться хьана, тренироваться усердно, вот. Гужлудаказ тренироваться хьана, тренировкаяр пропускатьнач. Диета хуьн, ихьтин са режим, гьабур. Обязательно. Муаллимдиз яб гун, самое главное, муаллимди фикӀ лугьузватӀа гьакӀ ава. Вагьид Мамадов, зи тренер сборной Азербайджан. Гьа тренерди фикӀ лагьана, гьа тренерди яб гана, ихьтин успехрихъ зун агалкьна. Исятда са суал гузва чна жи чаз мугьманвилиз атанвай Нариман Ахмадовакай. Ахцегь район за гьар девирда тӀвар-ван авай еке машгьур спортсменар хьайи за, гьам Руслан Ашуралиев, гьам Сулейман Эфендиев, Абдулали Ганиев ва гьакӀ гьабурун тӀварар кьаз хьайитӀа, чавай геж-залди тикрар жезва. Алай макъамдани чаз аквазва жи райондин спортшколайра гьи хилез еке фикир гузва, аялрихъ галаз заниматься жезва. Амма захъ ихьтин са суал ава. Гьи абур пара аялар къвезватӀани, гьи азаддиз къушахъ харкъана, заниматься жезватӀани, ихьтин лугьуз ихьтин еке результатар, виридакай чемпионар жезвач, гьадан себеб вуч ятӀа, яраб? Себеб ихьтин: Дагъустанда им ведущий ама ман спорт, вольная борьба. Валай вири районра, вири хуьрера вирина заниматься жезва, виридаз цель ава, виридаз чемпион жез кӀанзава. Ну, в основном ана чавай сад чӀуру 11 куьтягьна хьайила аялар гахкатзава, Махачкъаладиз хъфизва, амамзава. Гьана заниматься жезва, гьана са кӀус сад ихьтин поддержка затӀ тахьайтӀа, уже аялар сад кӀелзава, маса ам убирать хъийизва. Ну, чна гьина сад база гузва вири аялриз. Мад успехар хьун патал родителар чеб заинтересованный хьана кӀанзава. Родителар чеб амна чпиз кӀан хьана кӀанзава. Гьабур аялриз сад чна, ну, чаз, например, аял аквазва 2 сят, 2 сятни жуьре, а эми вахтунда родителар абур кьилелиз, родителариз аквазва, гьабур хвена кӀанзава режим, чна лугьузва режим хуьх, питание, ибур вири соблюдать ая. Ахпа сад успехар хьун патал ана мадни, ана Руслан Шулиев, абур вири городскойяр я. И Жабраил жи первый, амма сад чисто и хуьре заниматься хьана, са кӀус ана, са йисуз кьатӀа Азербайжан заниматься хьана, ам авурза. Къалани успеха. А так, Руслан Шулиев, Артур Муталибов, абур вири городской гадаяр яз. А так и ана шартӀар хъсанбур ава ман. Ана конкуренция ава ман, ана еке сад конкуренция ава. И борьба хьтин вид спорта я, постоянно ам кӀанзава. Спаррингар, постоянно чпин арада схваткаяр. А схваткаяр галачиз чавай ина сад гьа са соперникар чеб чпихъ галаз гавужналди, абуруз чпи чеб от и до чизва. Абур фена кӀанзава постоянно Махачкъала, Хасавюрт, борьба хъсанвиле развитый чкайриз. Соревнованийра иштиракна кӀанзава ман. ГьакӀ схваткайриз фена кӀанзава. А чун физва сад, Магарамкентдиз физва, Дербентдиз физва схваткайриз. Ну, ам всё равно сад достаточно туш. Гьеле, Жабраила, чаз лагьана кӀанзава, чемпиондин кьилин качество ваз чиз вуч сад я? Чемпион хьун патал инсандикай, спортсмендикай. Дисциплина, порядочно хьаз тухун и усердно тренироваться хьун. Вот, опять-таки, муаллимдиз яб гун, дидедиз, бубадиз яб гун. Гьим крар кьилиз тухвайла, и Аллагьди гузвайди, иншаллагь. Аллагьди хъсе умуд авуна кӀанзава, но жувани гъилер, кӀвачер кавадарна ацукьна виже къвезвач кӀанда, касди зегьмет чӀугуна кӀанзава, и кӀвалах заз чизва, гьакӀ ийиз. Алай 2020 лагьай йис эхирдик къвезва, и йис пара четинди хьана вири жемятдиз, гьам гьар хиле гьи жи уьмуьрдин гьар са хиле четин йис хьана агьалияр паталди. Спортдин рекьяйни ам заз чиз пара четин йис хьана, хейлин кьиле тухуз кӀанзавай крар заз чиз жи спортсменривай кьилиз акъуд хьанач. Ограниченияр, гьи коронавирусдин галаз алакъалу мероприятияр себеб яз. Чун паталди и 2020 лагьай йис фихьтинди хьана? Чавай жуь рикӀевай, чна жуь вилик эцигнавай крар кьилиз акъуд хьанани вири? 2020 лагьай йисуз вилик гвай целар чемпионат мира, Европа, уже среди юниоров. Ну, на гьи пандемия, гьи абур хьана, абур вири отменитьна, гьи чемпионат мира, абур. Ну, цель, опять-таки, абур выиграть авун я. А так, тренировочный процесс къуцарна туш чна, на гъвацӀан кьурца сборах теза Хасавюртда, бассейнда. Двухнедельный сбор гьана хьана, ахпанла къуцарзавач тренировочный процесс, тренировочный процесс гьайивал къвезва, гьеле 2021 лагьай йис, на Надеемся, жезва, иншаллагь, стартар, и гьана чна чун къуллугъзава, иншаллагь, хъсандаказ. Жабраилахъ Азербайжан Республикадин сборныйдик кваз азаддиз кьуршахар кьунай хьайи чӀехи дережадин агалкьун, вири дуьньядин чемпионвилин тӀвар къазанмишун хайи къадим Ахцегьрин чилел гзаф чӀехи шадвилиз элкъвенай. Ватанда райондин руководстводин векилри, районэгьлийри, мукьва-кьилийри Жабраил лап халисан кьегьал хьиз, далдамни зуьрне кьилел алаз къаршиламишнай. Чун жуь, чна къазанмишур гъалибвал гваз ватанзал хтайла, чун екедаказ къаршиламишна райондин руководстводи, райондин агьалийри, жуь мукьва-кьилийри. Чахъ са гьа видеони авазва, чи тамашачийри чна килигун теклифзава. Чав вуч лугьуз жезва гьа йикъакай жуь уьмуьрза, чахъ вучра гьиссер ави? Мукьва-кьилийри, жи депутат Народного собрания Керим Алчаев Нажмудинович, гьам кьиле аваз, жи диде-буба, мукьва-кьилияр вири хъсан встречатьнава, жи границазал хьиз. Культурадин управлениедин работникрини къаршиламишнава чаз акуна, гьабурун иштираквални ава. Жи районза вал хъсандаказ встречатьнава, пара хвеши я мероприятие. Хвеши я вал, хъсан я. Аллагь куьмек хьуй виридаз, рикӀ кузвайбуруз, мукьва-кьилийриз, виридаз, спортзалдин виридаз Аллагь куьмек хьуй. Нариман стха, Жабраила чваз жуь спортшколадиз атайла, гьадакай вучра куьмек жезва, аялар чӀехи жезва, несил тербияламишунин рекьяй? Ам атана гьада тренировка авуна, гьам залза присутствовать хьайила, хейлин аялар гьадаз килигзава, гьадал равнять жез кӀанзава. Чемпион мира я ам всё-таки, ам ихьтин регьят и труд я. Гьадал равнять, конечно, ам аялриз еке плюс я, гьадаз тамашайиз, тренироваться хьун. Чахъ текенахъди спортсменар мадни пара авайтӀа, чахъ успехарни чаз гуз регьят жезва. А так абур чпи чеб акваз, ам авачир тежез, ам жезва, ана гьисятда гьа Жабраил хьана, чна къуллугъзава, амзава. Ам люксади сюда Беглерхана, Мисирхана, Палчаев Асвар, чна ибур жи гавузвай аялар я, чна аялриз лугьузвай гъвечӀибуруз, ана ибур гавузвай аялар я, ибур равняться килиг. Гьабур примердаказ къуллугъзава чун. Гьабурни гьина чун хьтин заниматься жезва, чун хьтин аялар я. Чун хьтин способный, только вири труд я, заниматься хьун, тренердихъ калпагъ авун, режим хуьн. И родителарни заинтересованный хьана, родителар атана, сади гьакӀа спортзалдиз хъана, кӀвале ацукьна, ам жезвач, атана килигна, ам ни таяр я сади, аквазва гьабур жи трудни аквазва. Чна вучзава, так сята и хейлахъ ава сади, кӀвале ацукьна кхьизва, муаллимри сазанзавач, амзавач, атана килиг авури, вучзава, фикирзава. Труддиз къимет гури. А чпин уларал акурла чир жезва ма инсандиз, аялрихъ, вучра кӀвалах аялрихъ галаз кьиле тухузватӀа ва фин аялдилай алакьзава, алакьзавач, родителар чебни сифте-сифте атана килигун им дуьз кӀвалах я. Планрикай обычно рахун ийизвай туш, но ятӀани чна Жабраилак суал гугузва, чахъ са идалай кьулухъ жуь фикирза, вучра планар ава? Виридакай талайтӀани са тӀимилдаказ лагьана кӀанзава. Зун вуч вахтунда, например, мечта детства, олимпийский къизил медал, олимпийский. Зун стараться ийизва гьам къагъана жи райондиз, жи лезги халкьдиз. Зи мечта я гьам олимпийский къизил медал кьун. На и къвезвай йисуз чун вучра соревнованийра, къугъунра иштирак авун чна кьатӀнава? Къвезвай йисуз исятда вилик авазва чемпионат Азербайджана жез. Ахпа Европа и мир среди юниоров. Захъ пуд йис ама гьеле юниорар, ахпа уже взрослый борьбу яз переходить жез. Яса цель Европа, мир выиграть авун. И ам жезва турнирар ихьтин. Генани къенин жи гуьруьшдикай мумкинвал къачуна чаз жи районэгьлийриз, жи тамашачийриз вуч лугьуз кӀанзава? И спортдал заниматься жез кӀанзавай жегьилриз вучрин меслятар гуз кӀанзава чаз? Школада кӀел авун, и тренироваться хьун, опять-таки, дезни бази чӀалаз килиг авун. И дуьзгуьн лекь хъувуна, гьар лекь гъиле хъувунви, вучна, не то что спорт, кӀелар, гьар хъувунви лекь, гьам до конца михьидаказ кьилиз акъудуназ. Кьилиз акъудун, гьи кар заз лугьуз кӀанзава, хъувунви гьар са кар кьилиз акъудун. Жуь спортивный уьмуьрза, жуь рикӀел алукьнавай ихьтин са особенный са дуьшуьшдикай чавай суьгьбет жезва. Интересный ихьтин, абур тахьана жезвач жуь рикӀел алукьзин, гьабурукай сад. Самый ихьтин интересный момент, за гьи 2019 годзе соревнованияра за Европейские игрыра гуьжарла, за финалдиз акъатнавай россиянинзахъ галаз. Россиянинзахъ галаз акъатна, за проиграть жезва, 5:0 проиграть жезва, и эхирда там 20 секунд ама за 6 балл къахцуна. 6 балл къахцуна, и заз вичиз неке хвеши хьанвай, интересно хьанвай, болельщикар кьадар инсанар, Илгьам Алиев килигзава анал чаз трибунадиз, гьада гъил ана гьадахъ галаз, амма хвеши хьана гьим интересный момент. Ахпа гьа россиянинзахъ галаз чемпионат миразал акъатна, финалдиз гьадахъ галаз генани. Ну, ихьтин интересный момент, гьанал за адавай выигратьна. Им ихьтин интересный момент я. 5:0 проигратьна вуна, и садлагьана гьада ванал гъалибвал къахцуна. Гьа вахтунда ви фикирдиз вуч атанатӀа, яраб? Ва чанз ихьтин вуч жугъат хьана, ихьтин са гьиссер атана вуна ам хъувуна ма, гъалибвал къазанмиш, къуват фина хтана ваз гьа арада? Къуват. Зун агъунвай зун захъ, что до последнего за выиграть, зун ахъыжна ковёрзал ам схватка выиграть ийиз. Ну, за до конца къачуна, что гьам за выиграть ийиз, и за 20 секунд ама за уже акъатна приёмар, за уже выигратьна. Ихьтин, как, характер проявитьна. Ихьтин ман са выигратьна за. Чна Жабраилаз Ахцегь райондин вири агьалийрин патай мадни вини дережадин агалкьунар хьун тӀалабзава. Къуй вичиз хайи чилин тӀвар цавун лап кьакьан бушлухриз хкаждай къуватар гурай. Жи патани вири жемятдиз, виридаз алакьзавай цӀийи йис мубарак хьуй. РикӀин мурадрихъ гилвай вири. Аллагь куьмек гуй чаз виридаз. Ассаламу алейкум. КӀвалера вирида берекат хьуй, гьуьрмет хьуй жи. РикӀин мурадрихъ гилвай, алакьзавай цӀийи йис мубарак хьуй. Сагъ хьуй чун. Сагъ хьуй, чухъ еке агалкьунар хьуй. Сагъ хьуй.